Kum 1901 ah US Missouri State ih Lamb innpi ah a rapthlak zetmi thil a thleng. Ṭhenkhat cun an sungkua run in camsiat an si, tiin tla an rel ṭheu. Lamb sungkua cun an thihnak hi a ra lai dingmi thahawknak le tlaksiatnak tam zet ih thawknak fang a si ti kha an rak thei hrimhrim lo. Saint Louis kiangkap ih um a lian zetmi le thil tithei zetmi sungkua cun a ropi zetmi inn an sah ṭheh cun an parah vansiatnak le vandawinak in a tlakter ih, hi innsungsang parah ziang a cang? Cun ziang ruangah hi innpi sungah an thlarau a vakvai rero ti pawl cu tuah kan tarlang ding. Kum 1836 ah Germany mi John Adam Lamb cu USA ah a vai. Cutin America ah cun A. Lamb and Co. timi dawr a din suak. Innsungsang thil le ri ihsin amai beer le vinegar tiangin a zuar thluh. Kum 1840 cun a beer tuahsuahmi lawng zuar ding cun thubotcetnak a nei. A dawr cu a thleng le vetein Western Brewery tiin cuih a beer dawr cu hmin a pe. USA ih vai German pawl lakah cuih a beer cu a lar zet. Cutin Adam Lamb cu America ram ih German zu zuar hmaisa bik pawl ah a tel. A beer zuarmi cu a khawng thei zet ih a rei hlanah zu zuarnak company tum zet ah a ding suak. Cutin a tuahsuahmi beer zu cu san tampi tiang lar vivo dingin ruahsannak nei phah cun a beer hmin ah Falstaff tiin a ko. Kum 1862 ah Adam cu a thi ih a dinsuahmi Western Brewery dawr cu Missouri State ih a hlawhtling bikmi sumdawnnak ah a cang. Adam a thih hnu cun a fapa William Lamb cun a pa ih keneh thlun in a pa ih tantami sumdawnnak cu a hruai peh. A fapa cu sumdawn thiam zetmi a si vekin an sumdawnnak cu a hlawhtling sinsin. Kum 1868 ah William le a nupi Julia cun an innsungsang hrang innpi an lei. An inn a kauhzia cu a sungah khaan 33 a um ih leihnuai khaan tum zet khal a um fawn. Cutin William cun a beer company cu USA ram pumhuap tiangin lar dingin nasa zetin a ṭuan ih a ṭuan man khal a ngah. USA lawng hman si loin leitlun hmun dangdang ah a dawr pungzaiter dingin tumtahnak ṭha zet khal a nei fawn. A thlennak cu a hla in a sang tuk zo nain vansiatnak cun a dawih man thotho. William le a nupi Julia cun fate pasarih an nei. William ih duhdawt hleicemi a falitnak Frederick cu a rocotu ah rem a ruat cia. Asinain a fapa Frederick cun rinlopi in a ṭihnung um zetmi thinnat a ngah ih cutin 1901 ah a thi. A fapa kum 28 ih upa ih thihnak cu an sungte in an tuar zet ih a biktakin a pa William cun a tuar na cuang. Kum 3 sung a fapa a ṭah hnuah a rualpi ṭha zet Frederick Pabst cun a thihsan. William cu a tuar nat tuk ruangah ziang khal a tuah thei nawn lo. Cutin a rual ṭha zet a thih hnu ihsin a thla thumnak ah meithal thawn William Lamb cu a kap that aw. A thih hnu cun a fapa upa bik Billy cu an company sumdawnnak lu bik ah a cang. Asinain a hlan vekin an beer cu an khawng thei nawn lo. Ṭhenkhat cun a fapa Billy cu sumdawn lam hnakin nomcen a duh sawn, tiin an rel. Nun borhhlawh zet a nun ruangah a nupi cun 1908 ah a ṭhen ih court hmaiah a kheng fawn. Ni 11 hnuah an ṭhen awknak cu nemhnget a si. Cutin Billy ih nupi cun Lamb sungkua ihsin pawisa tam zet a lak ih an fapa neihsun khal a la tel cih. Kum 10 hnuah an company Western Brewery cu kharsak a si. Cutin khar a si hnu kum 4 ah Billy cu Lamb innpi sungah amah tein a that aw. Billy a thih hlan kum 2 duh ah a naunu Elsa Lamb khal a pasal thawn remawk lonak an neih ruangah a ihkhun ah a that aw. Billy hin nunau dang thawn fasawn a nei ih cuih a fapa cu a piangsual ruangah a pa Billy cun Lamb innpi ih phar karlak ah a nung lai in a phum, tiin theih a si. A naupa Charles Lamb cu kum 1929 ah Lamb innpi ah cun a vai. Charles cu nupi nei lo a si ih uico ngai na zettu khal a si. Asinain May thla kum 1949 ah Charles cun a uico te a kap that ih, cuih hnuah amah le mah khal a kap that aw cih. A thih hlanah hitiin ca a ngan ta, "Thi in ser a si ahcun zodang hman si loin keimah in mawhthluk uh," tiin a ngan ta. Lamb sungkuami minung pali cun anmah le anmah an that aw. William Lamb ih fa paruk a neihmi lakah minung pahnih lawng in tarkun tiang an dam thei. Kum 1949 ah cuih innpi cu zuar a si ih minung tampi umnak inn ah thleng a si. Cutiin a rei hlanah cuih innpi umtu pawl cun thla an hmuh thu an rel celcel. Lepi dingin mi a sawm ṭheutu nauhak pate ih thla khal mi tam zet cun an hmu, tiin an sim. Cu lawng hman si loin sangka khar awn ti pawl a phunphun awn an thei ṭheu ti a si. Lamb sungkua innpi cu tu ah rawl dawr le hotel ah can a si zo ih Pointer sungkua umnak a si thlang. Mi tam zet cun an hmuh le ton kel lomi pawl hi innpi ah an tong, tiin an sim. Voikhat cu Pointer ih fapa cu inn ah amah tein a uico te thawn an ihthah lai ah a ihkhan kiangte ah a ring zetmi awn a thei. A hung zoh cu ziang khal a rak um si lo. Voikhat cu rawl dawr ih hnaṭuantu pawl cun dawr khar dingin an timtuah rero lai ah keyboard cu amah tein a rak tum aw. Hmun tin an hawl nain a tumtu cu an hmu lo. A caan le meifar amah tein a vang ih thilri pawl khal an hlo lolo ṭheu. Aw a phunphun khal theih a si ṭheu. Pointer sungkua cun ṭihnung um zetzet thil thleng ruangah hnaṭuantu tam zet khal an suak leuhleuh ṭheu, tiin a sim. Asinain tu tiang an sumdawnnak cu an peh vivo thotho. The Chin Family in rak thlirsaktu nan zate parah lungawinak tampi kan nei.